Merci, Här President. Bon, d'Gesetzesännerung vun haut betrëfft déi sechsprozenteg Verbesserung vun der Spritqualitéit. Déi kritt elo Gesetzeskraaft an et ginn Amendë virgesinn, déi e Fournisseur bei engem Verstouss géint déi Oplagen an Zukunft bezuele muss. Iwwert d'Héicht vun der Amende kéint ee sech natierlech kéint diskutéiere loossen, mee am Kader vun der Direktiv iwwert d'Qualitéit vum Sprit, déi hei ganz einfach an d'national Gesetzgebung transposéiert gëtt, verstoppt sech awer och nach eng vill méi prinzipiell Diskussioun. Éischtens stellt sech d'Fro vum Stellewäert vum Agrosprit, dee fir d'Erreeche vun dësem sechsprozentege Zil bei anere Sprit ka bäigemëscht ginn. Ech mengen, den Här Oberweis huet virdrun, ass virdrun ganz gutt dorobber agaangen. De groussen Deel vun deem Agrosprit kann nämlech weiderhin aus Planze kommen, déi eigentlech primär fir d'mënschlech Nutritioun kultivéiert ginn. A mir wësse jo och ganz genee, datt duerch dëse Verdrängungseffekt d'Produktioun vun Iesswuere weltwäit méi kleng gëtt an d'Präisser klammen. D'Resultater vun dëser Politik kenne mer, Ënnerernärung an Hongersnéit, grousst mënschlecht Leed, dat oft zum Doud oder zur Flucht féiert. Donieft weisen och vill Etüden och, dass duerch d'Ännerung vun der Buedemnotzung, duerch d'Ofholzung vu Bëscher, d'Entstoe vu Monokulturen a schlecht Buedemwirtschaft d'CO2-Emissiounen tendenziell méi héich sinn, wéi wa mer keen Agrosprit géifen hierstellen. Ech ka mech nach erënneren, als Journalist virun bal 10 Joer elo a Brasilien esou eng Fabrick visitéiert ze hunn, wou Bioethanol produzéiert gouf. An do konnte mer net, als Journaliste konnt ee sech net mat Employéen einfach esou ënnerhalen, nëmmen déi, déi vun der Direktioun selektionéiert goufen. Dat si ganz fein Betriber. Also niewebäi gesot, heiansdo wann et ëm Geld geet, da verschwënnt d'Meenungsfräiheet an d'Fräiheet vun de Journalisten ganz schnell. Dat däerf een och net vergiessen. Soit, kleng Klammer. Zweetens stellt sech d'Fro vun der Berechnung vun der CO2-Intensitéit vu verschiddenen Energieträger an d'Äntwert drop steet net am Gesetz, mee am Règlement grand-ducal. An do kann ee gesinn, dass Sprit op Basis zum Beispill vun de Schistes bitumineux, oder eben dem Sandueleg déi selwecht CO2-Intensitéit zougerechent kritt wéi de konventionelle Pëtrol. Dat dierft awer net sinn, well d'CO2-Intensitéit vun Energie op Basis vu Sandueleg ëm 50 Prozent méi héich läit wéi beim Pëtrol. An dobäi kënnt och nach den CO2-Ausstouss aus der Extraktioun vu Sandueleg oder och dem Schistegas, dee verhältnesméisseg nach vill méi héich läit. Genee esou gëtt et grouss Ënnerscheeder duerch d'Hierkonft vun der fossiler Energie a wéi se op der Plaz extrahéiert gëtt. Och deem gëtt guer net Rechnung gedroen. Anstatt also dofir ze suergen, datt knaschteg Energieträger lues a lues verschwannen an hir Importeuren méi héich taxéiert ginn, maachen d'Direktiv an déi heiten Transpositioun hinnen d'Dier op nach méi grouss op. Déi sechsprozenteg Verbesserung ka soumat um Pabeier vläit erreecht ginn, mee a Realitéit gëtt ëmmer méi CO2 an d'Atmosphär gepompelt. Dozou muss een och nach soen, datt mir als déi Lénk am Dezember 2014, dat war mäi Virgänger, de Justin Turpel, nach eng Motioun hei bruecht hunn, déi genee virun där Gefor gewarnt hat an d'Regierung opgefuerdert huet, fir zu Bréissel z'intervenéieren. Dat ass, mengen ech, net geschitt. Déi Motioun ass versant, wann ee esou wëll soen. A mir kënnen eis wahrscheinlech och virstellen, firwat, Well kanadesch Energiekonzerner hu mat Hëllef vun hirer Regierung eng grouss Lobbyaarbecht zu Bréissel gemaach an eng net differenzéiert Approche bei den Energieträger als wichteg Konditioun fir d'Zustanekomme vum CETA-Accord forcéiert, deen ëmmer als esou fantastesch par rapport zum TTIP duergestallt gëtt, wéi wa a Kanada souwisou och esou fantastesch par rapport zu den USA duergestallt gëtt, nëmme well se vläicht e méi charismatesche Premierminister hunn. Mee dat ass d'Iwwerfläch, et muss een derhannert gesinn. D'EU-Kommissioun ass dorops hin agebrach an huet hir ambitiéis Approche fale gelooss. Ob eis Regierung an dëser Fro einfach just elo den Asaz verschlof huet oder awer a Wierklechkeet d'Zustanekomme vun engem Fräihandelsaccord mat Kanada iwwer klimapolitesch Bedenke gestallt huet, kann nëmme si beäntwerten. Dofir, Här President, och wa mir d'Gesetzesännerung u sech ënnerstëtzen, si mer der Meenung, dass déi kruzial a problematesch Punkten net am Gesetz, mee am Règlement grand-ducal stinn, an dofir wäerte mer mat Prudence eis dobäi enthalen. Ech soen Iech Merci. Très bien. Merci och. An d'Wuert huet d'Madame Ëmweltministesch.